Kơkuh lŏm abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang anih ta jĕ hăng tơlơi mơđung biă kơ tơlơi yet lĕ hmâo hmư̆ mơ̆ng tơlơi pơhing. Hrơi anai kơmơi kiăng mơđung biă, jing kơ anai met wa. Tơlơi mơtă hăng tơlơi mơdah lui kơ bruă ană ƀuôn sang ta đa lu mơnuih. Dŏ jruk jơlan, laih dơ̆ng mơ̆ng bruă, mơ̆ng tơlơi mơthưr kơ ayŏng adơi plơi pla. Bruă anai lĕ jing ih thâo laih, mơ̆ng trang mạng xã hội anai Việt Nam ñu hmâo lĕ mơ̆n, mơ̆ng tơlơi phiăn Việt Nam, hiến pháp. Kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, ñu iâu kơt ñu iâu tự do ngôn luận, tự do thông tin, tự do báo chí. Samơ̆ mơ̆ng tơlơi tự do anŭn lĕ, ta yua abih bang bruă. Brơi ih ƀuh klă. Ta hmâo yua kơ lŏn ala ta pô, sang anŏ ta pô. Anŭn yơh tui kơ mrô sa, tui kơ kâo pô, kiăng tal dua, ayŏng adơi met wa ta, tơlơi krŭ anai lĕ, tơlơi lŏm kơdơ̆ng, tơlơi kiăng mă bruă. Tơlơi lu mơnuih lĕ gih pơkơdơ̆ng hă arăng lah, anŭn arăng ngă gih. Tơlơi pơhiăp ñu anŭn ta ƀuh tơlơi mơ̆n. Ană ƀuôn sang ta ƀu hmâo pơkơdơ̆ng hăng pô hlơi ôh met wa. Tơdah ta pơkơdơ̆ng hăng ƀing rŏh, ƀing Yuan, Yuan ƀu dưi nao pơtao. Yua ta ƀu pơkơdơ̆ng ôh ta khăp kơ ñu met wa. Yua anŭn ñu truh lŏn čar ta pô, ñu truh hơnai, truh hơnai lĕ ană ƀuôn sang ta ngă hlŭn kơ ñu. Yua anŭn yơh kơmơi mơđung, yua dah kơmơi hmư̆, tơ kâo pô kâo hmư̆ ră anai lĕ anŭn. Hmâo hrơi anai kâo hmâo tơlơi mơ̆n, ană ƀuôn sang ta. Anŭn hlâo kâo kiăng kơñăm ruai anŭn lĕ, mrô sa, kâo bơni ayŏng adơi met wa. Tui met wa ta dŏ čar Mi dih, hmâo tơlơi ră tơlơi, hăng tơlơi čuh lŏm kơmơi mơi mơak mơ̆n met wa. Tơlơi yet lĕ lĕ anŭn tơlơi pơhiăp anŭn lĕ ñu lĕ, ră ruai ta lui bĕ, ruai pơƀuah dăng ta pô. Ta ƀuah Yuan yơh, Yuan yơh mă lŏn ala ta. Ta ƀuah hĭ Yuan, abih bang bruă Yuan mă lŏn ala ta ƀuah kơ ñu. Pơ tơlơi ƀuah kơ ñu djơ̆ yơh, ta ƀuah kơ ñu. Pơ ană ƀuôn sang ta. Hlơi ñu, ñu ƀuôn sang ta mơ̆n. Anŭn yơh mơ̆ tŭ ñu. Hĭ đŏm pua lua pơnah rĭ dŏ ayŏng adơi ñu. Ayŏng, pơpơnah. Hlô, adơi ta mrŏm, anai yơh. Hiư̆m pă ih hil mơ̆ kơ ñu. Ih khŏm hil kơ ñu mơ̆n. Ih ƀuah kơ ñu. Anŭn kah, ñu thâo jing. Yua anŭn yơh tui kơmơi mơđung hăng tơlơi yet lĕ anai met wa. Ƀu djơ̆ mơi pơhiăp anŭn ôh ană ƀuôn sang ta. Kơnăp anŭn kâo ruai rơgao biă pap ñe. Tui kâo hmâo hmư̆ ih tha ñu ƀan hăng tơlơi yet lĕ mơ̆n ayŏng adơi mơ̆ng Mi dih ñu. Ñu klĕ pơ Việt Nam ñu lĕ. Facebook ñu kâo wơr mơ̆n lah, Facebook ñu hmâo mơ̆n, Thanh mơit mơ̆n kâo. Anŭn ai tơdah ih hmâo mông dlăng, ih dlăng kâo đăng kah YouTube anai ih ƀuh lah, anai kâo ruai kah Facebook anai. Pă kơ YouTube anai. Kâo pơdah kơ Facebook kâo pơdah mơ̆n, anai kâo pơdah kơ tal dua dah ih dlăng hrơi tơm brơi. Kâo pơdah mơ̆n, kâo tơlơi YouTube, kơ tơlơi yet lĕ anai, kơ Telegram ih dlăng ƀuh mơ̆n. Anŭn yơh kơ tơlơi mơi yet lĕ biă anŭn kâo ƀuh, tơlơi pơhiăp ayŏng adơi met wa tăn kâo rơngot mơ̆n. Anŭn ih thâo mơ̆ ñu lĕ ih Thanh. Yua ƀing gih ngă anai yơh. Ană ƀuôn sang ta kơnăp. Yua tơ gih pơhiăp anai yơh, ană ƀuôn sang ta rŭng răng hơnai. Anŭn gih ngă anai, anŭn gih ngă anai yơh. Hơget tŭ yua. Anŭn yơh kâo pơmĭn lăng ñu pơhiăp anŭn abih bang bruă anŭn. Anai ñu mơi pơhiăp ƀu hmâo, nao krư̆ ană ƀuôn sang yơh. Tơlơi mơi pơhiăp lĕ kơ bruă kơmơi. Anŭn yơh. Mrô sa bruă kơmơi pô tui kâo pô anŭn. Tui Thanh kâo ƀu thâo krăn ôh tơlơi hơdip pơ Thanh ƀuôn sang ñu dih Dak Lak dih. Tui kâo pô anŭn lĕ. Ƀuôn sang kâo pô kâo huyện Phú Thiện. Yuan taih djai hơdip năm met wa. Laih dơ̆ng arăng mă krư̆ ngă sat pơ mă dua wơ̆t krư̆. Yua tơlơi kơđi čar anŭn. Tơlơi đaŏ, tơlơi kơđi čar dua tăm yơh kơ nao. Tơlơi ñu hil krư̆, tơlơi đaŏ ñu ƀu hil ôh, tơlơi đaŏ met wa Yuan ih thâo laih. Hơget ñu hil, ñu hil ih lĕ lŏn ala anai, yơh ñu hil mă ih. Yua anŭn ñu krư̆ kâo tal sa lĕ, ñu krư̆ kâo hmâo 3 thŭn. Ñu hmâo yap ôh tơlơi anih yam jư, ñu yap mă ih nao kĭ mă cơ sở A1 Phú Yên dih, ñu yap nao 2 thŭn, 2 thŭn đôč. 2 thŭn 4 blan đôč. Ñu yap ih nao krư̆ cơ sở A1 dih, Phú Yên dih. Nao anih dih nao lu met wa yang Bahnar hmâo mơ̆n, Đê hmâo đe, lu Jrai. Nao krư̆ pơ cơ sở A1 dih. Tal sa. Tal dua dih hiư̆m pă. Ñu pia, ñu kâo klĕ tơ mơ̆n. 2008 anŭn. Ngă dơ̆ng. Ñu ta krư̆ truh năm ha dih, 10 thŭn. Ta pơmĭn lăng. Ñu hil yua mơi pơhiăp anai hă, ƀôdah ñu hil yua anai kâo dŏ đưm đă pơhiăp, hmâo pơhiăp ôh. Mơi đưm dih lĕ yua kơ tơlơi mơ̆ng lŏn ala đôč. Ƀu hmâo truyền thông mơsĕ hơnai ôh ayŏng adơi met wa. Trắng đen ih thâo mơ̆, dua drơi kơbao tloh brơi, blơi trắng đen anŭn. Hnơ̆ng hlâo mă bruă hlâo dih hiư̆m pă. Hrơi či kơ tlâo prăk đôč, Yuan iâu 3.000 đồng đôč lah. Hrơi mă bruă. Kiăng 3.000 đồng truh 5.000, kiăng truh 5.000 truh 15.000, kiăng truh 15.000 truh 20.000. Rơnŭk anŭn ană ƀôn sang ta lĕ. Hlơi boh sang mơ̆ djă djơ̆ prăk 1 triệu ƀôdah 100 anŭn drŏng pơmă yơh. Anŭn kâo ruai, ƀu tlôn anŭn, pơ pơanăp anai dơ̆ng, pơ mông anai ta kâo hmư̆ ayŏng adơi plơi pla ta lĕ anŭn. Rơngot kơ tơlơi pơhiăp anŭn. Lĕ kơ yua kơ mơi anai yơh ană ƀôn sang kơnap. Yua kơ mơi anai yơh ană plơi pla ayŏng mă krư̆ čăm piêng. Tui kâo hlâo anŭn Kâo ka pơhiăp lĕ ôh. Kâo ka ri pơthai ôh. Hiư̆m pă lĕ Yuan ñu tơkrư̆ kâo ƀu kâo mă. Yuan tah djai hơdip mơ̆. Anŭn anai kâo dŏ pơthai anai dah kâo dŏ pơthai anai thơ. Yua mơi pơhiăp anai mơ̆ hmâo. Yuan ñu hil ta ƀu djơ̆ phrâo anai ôh met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan ñu hil mơ̆ng ơi yă ta yơh. Yua kơ lŏn čar ñu hil kơ ta. Ih ƀuh thâo mơ̆ met wa ayŏng adơi plơi pla ta rơnŭk phrâo đưm dih. Ƀu yơh, mơ̆ng anŭn yơh. Jrai ta mơ̆ng đưm dih Jrai ta ƀu thâo plih plih ôh. Djơ̆ kăn thâo, tlĕ kăn thâo, hmư̆ arăng yơh. Hmư̆ ƀuh rơnŭk Prăng, ta djai yua kơ Prăng mơ̆n. Tlĕ thâo ƀu djơ̆ ôh, kâo ta ƀu thâo. Ta thâo mơnao đôč či. Hmư̆ Mi ta djai yua kơ Mi mơ̆n. Anai Yuan ta djai Yuan dơ̆ng mơ̆n. Yua hơget lĕ, ta hmâo tơlơi pơmĭn ôh lĕ. Yua ta anŭn yơh abih bang bruă ană ƀôn sang ta. Hmâo mă pơđĭ mă pô đôč, ñu ƀu thâo krăn ta ană ƀiă ñu. Ñu ƀu thâo krăn ta kơnung djuai ñu. Ñu ƀu thâo krăn ta ñu hlơi ñu jing. Tui anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn kâo hmư̆ tơlơi yơh tlĕ ruă ruê lĕ yua kơ mơi yơh. Kơnap. Tăp năng lĕ ană ƀôn sang ta lĕ yua ƀu thâo phi ƀơ̆ng mlŭk ñu lĕ ñu pai lu ia lăk lu anŭn jih. Hmâo mơ̆ met wa. Ƀu djơ̆ hơčâo Jrai ta ñu pai Yuan ñu mơ̆n. Yuan ñu djai mơ̆n. Samơ̆ hiư̆m pă. Yuan ñu djai ƀing mơnuih sĭt brek kơ. Pơ ƀing Jrai ta djai hơnai ƀing ngă nê anai, ngă bác sĩ anai. Ƀing rơgơi rơgơi ñu djai. Ta lăng mơ̆ kơ anŭn. Yua mơsĕ tui anŭn, kơ abih bang mơi pơhiăp bruă ruê. Laih dơ̆ng kơ tơlơi bruă lŏn čar anai. Mơi dŏ pơ anai. Tơlơi mơi pơhiăp lĕ ƀu djơ̆ pơhiăp pơgôm mă plơi anai, pơgôm plơi adih, kơ̆t ayŏng adơi ƀôn sang ta mơ̆ng anih lŏn čar. Tơpơngư tơ adih. Dêga tơ adih anŭn ĭt tơ kơ mơi pơdah yơh. Dah arăng brơi mơi pơdah yơh. Pơ mơi lĕ jing mơđung asăp met wa ayŏng adơi plơi pla. Yua anŭn mơi pơdah yơh. Tŭ djơ̆ tŭ tlĕ mơi pơdah yơh. Mơi pơdah lĕ ƀu ñu mă tơlơi soh Yuan. Kiăng tơtlah kơđi Jrai ta hăng Yuan. Jring Jrai đe pơhnar arăng Yuan kiăng tơtlah kơđi hăng ñu yơh. Ñu tơdŏm hơnơ̆ng kơ ta, ñu mă lŏn ala ta. Ƀu djơ̆ dăng Jrai ta ôh. Tơdah lĕ ñu yua kơ mơi anai hiăp yơh. Ană ƀôn sang kơnap, yua mơi hiăp lĕ yơh arăng krư̆ plơi pla. Ih lăng ƀuh mơ̆ čơ kĭ mơi nao krư̆ ană ƀôn sang ta. Ih lăng ƀuh mơ̆ hă, prăk mơi nao mơ̆n sang krư̆ ană plơi pla ta. Brơi ih lăng yơh ană tring ah. Anŭn tơlơi kâo pơhiăp anai, ƀu djơ̆ kâo hiăp kơ abih bang met wa ayŏng adơi plơi pla ôh. Kâo pơhiăp lĕ ƀing ƀu thâo hluh, ƀing hmâo akŏ hmâo dlô anŭn. Hmâo akŏ ñu. Ñu hmâo dlô či. Hmâo mơta, thâo hmư̆ ôh. Hmâo mơta anai bu. Khă ñu dŏ pơ Mi tơ mơ̆. Tơlơi pô pơhiăp anai kâo lĕ ƀu djơ̆ abih bang met wa. Pô pơhiăp anai lĕ ñu hiăp hăng ih tha ñu ban. Ih ƀuh yơh. Kâo đăng gah YouTube anŭn. Ƀă gah Facebook kâo đăng mơ̆. Ih lăng yơh. Yua anŭn anai ñu klĕ pơ Việt Nam ruă ruê kơ yua kơ mơi pơhiăp. Ñu lĕ hiư̆m pă ñu lĕ kâo pơrơmut pơmă ƀing hiăp lơt anŭn ƀuh, lơt ƀuh ñu lĕ. Ƀing gih krŭ, ƀing gih chống phá, chống phá đảng, chống phá nhà nước. Anŭn yơh arăng hil tơ gih. Ih ƀuh ƀă, hơget ană ƀôn sang tơ kơ kâo pô anai. Čih ƀuh hră čih ôh kâo wil. Rơbat amăng lŏn plơi pla anŭn mơ̆ng mia dar, mia pơkuar kăn djăp lĕ mơ̆. Hiư̆m pă lĕ pơkơdơ̆ng hăng Yuan. Hơget ta pơkơdơ̆ng hăng Yuan. Ƀuh yơh ta mă phao Mi, ƀuh ta mă phao Prăng pơnah Yuan. Ih lăng bĕ. Ƀu hmâo ôh. Pơ ră pơhiăp arăng pia Yuan ñu lĕ hiư̆m pă tự do thông tin, tự do báo chí, tự do ngôn luận. Anŭn yơh mơi tơngă anai. Tự do ñu anŭn mơi ngă mĕt wa. Ta ƀu hmâo tự do ñu kơ bruă mơi ngă. Mơi krip yơh. Mơ̆ng thông tin, mơ̆ng luật pháp, mơ̆ng hiến pháp. Djŏp lŏn čar ñu hmâo điều anŭn. Laih dơ̆ng tơlơi hơdip kơ mơi ră anai mơi đuaĭ. Ƀu djơ̆ mơi đuaĭ, tui kơ kâo pô, ƀu djơ̆ đuaĭ kiăng pơdrŏng ôh ayŏng adơi mĕt wa. Kâo đuaĭ huĭ răm djai lah. Anŭn kâo đuaĭ. Ƀu djơ̆ kâo đuaĭ tui mơnuih mơkăn ôh, tui mơnuih mơkăn pô sơkai lĕ mơ̆ng ñu dŏ pơ Mi laih lĕ ngui Việt Nam, ñu kiăng pơdrŏng. Ƀu djơ̆ ñu nao kơđi čar ôh. Ñu nao mă prăk mă bruă kơ Mi, pia kơ lĕ prăk pơ Việt Nam, kiăng sai sang, sai sang hlâo Yuan, lĕ kra sang krư̆ ană brơi kơ Yuan. Yuan mă krư̆ ană ƀôn sang ta anŭn prăk tơ ñu anŭn. Tui kâo pô hmâo. Tui kâo pô kâo dŏ plơi pla kâo mĭn kâo rai pơ Thái anai. Yua ƀu thâo ngă, ñu iâu Yuan pia Yuan ép đường cùng. Anŭn yơh mơi hmâo tơlơi hơdip ôh đuaĭ pơ Thái anai. Đa hmâo mơ̆ ayŏng adơi plơi pla ta lĕ ñu pơtă lĕ tơ̆ng čuh lông kơ mơi, mơi bơni kơ ñu mơ̆. Gih lui ƀing ngă gih dŏ ƀơi anŭn plă tơngan arăng, dŏ ƀơi anŭn tui lah, arăng nao mă gih lah. Arăng mă gih anŭn arăng pia kơ lĕ tơnap yơh. Yua gih hiăp anŭn arăng hil mă lah. Anŭn arăng mĕt wa ta anŭn gơ̆p čuh lông kơ mơi. Samơ̆ kơ mơi lĕ anai ayŏng adơi mĕt wa. Ƀu djơ̆ mơi pơhiăp anai, ñu či mă kơ mơi. Ñu či mă mơ̆ng hlâo laih, yua anŭn yua ñu či mă, yua kâo đuaĭ čar arăng anai. Anŭn ñu gih dŏ ƀơi gih anŭn huĭ gih soh tơlơi phiăn anai adih lah, tui arăng pia kơ lĕ pô găp gih kuñ ñu mơdăp ƀu yơh. Bruă kuñ lĕ ñu phara hăng bruă mơi kơ mơđung anai. Bruă tơdah ih kiăng thâo ñu ih lăng mơ̆ng trang mạng ih ƀuh yơh bruă ñu anŭn. Pô bruă kâo anai mơguah ƀap ƀap, tlam ƀap ƀap, mơsĕ adrŏk krăp yơh, pơjan hiư̆m pă ih ƀuh. Djơ̆ hăng ñu mơ̆. Ñu bruă đĭ čar mơ̆. Kơ mơi bruă đĭ čar, samơ̆ đĭ čar kơ mơi pô anai hơnai lĕ, ih ƀuh laih. Mơguah tlam ƀap ƀap anai yơh kơnơ̆ng ur. Apui tơmŏ asăp ôh či. Brơi ih thâo hluh anŭn. Mơi apui tơmŏ asăp ôh. Mơi ră anai lĕ, mơđung anai lĕ, abih bang tui duah pô tlah kơđi. Ƀôn sang ta hăng Yuan. Anŭn mĕt wa. Anŭn mơi tơlơi rơdêh tơlơi pơnai yơh, ƀuh hmâo nao tơl člư tơlơi djơ̆, mơi lĕ djơ̆, tơlơi ƀu djơ̆, mơi lĕ ƀu djơ̆ mơ̆. Kơnơ̆ng ñu mă hĭ, abih anŭn. Mơi ƀu thâo hiăp tơ ñu krư̆ hĭ mơi, ƀu thâo nao hiăp ta. Čang čai dŏ hơdip anai, pơhiăp tơ mơi djai hĭ, abih čuia, păl răng ria, đĭ ƀuh hĭ kơ mơi tơlơi hơdip mơi anŭn. Răng ria anai hiư̆m pă, ta hmâo ih jan tăm hiư̆m pă, ur tăng tết. Tơ hiư̆m pă, abih yan ñu, hlŏng čang ñu. Lĕ ñu či lĕ pơlŏn yơh. Mơ̆ dŏ mơ̆ ñu tơmŏn ta. Mơi kơ mơsĕ anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Tơ hmâo ih jan hŏ ta. Yua tơlơi anŭn ñu kơ abih bang ayŏng adơi plơi pla. Mơi mơđung hăng tơlơi yơh lĕ, mơi thâo bruă yơh yơh. Tơdah bruă ƀu djơ̆ kơ̆t mơi ngă. Tơdah bruă ƀu găl kơ̆t lĕ mơi ur. Anŭn mĕt wa, anŭn mơ̆ng anai kâo tlaih čun tui anŭn bơni ayŏng adơi mĕt wa plơi pla khăp ing ôh, ih, wê, tơlơi kâo pơhiăp blung hlâo lĕ, anŭn ƀu djơ̆ kâo ƀuah abih bang mĕt wa ayŏng adơi plơi pla ta ôh. Tơlơi kâo mơi pơhiăp, hlơi ƀing hmâo akŏ ñu ƀu hmâo dlô ôh. Hmâo mơta, mơta ñu bum. Hmâo mơta, mơta ñu tơngil. Hmâo mbah, mbah ñu kơmlô. Anŭn ñu hil kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta. Tơdah ñu hil ñu čem prăk mơi kơ djơ̆. Anai sa sen sa kăk kăn ƀuh lĕ djru kơ mơi hil kơ mơi anŭn kơ̆t bruă mơi ƀơ̆ng mơ̆ tơ ñu, ñu hil kơ mơi. Anŭn yơh. Dŏ pơ Mi laih glĕ Việt Nam. Glĕ Việt Nam anai ñi kơ mơi dŏ. Ih ƀuh yơh. Hơget mơi đom nơh kơ ñu. Mơi ƀu thâo kơ ñu, ñu hlơi ñu. Thâo ñu ană Yuan wĕ. Mơi kăn thâo. Thâo ñu ană Trung Quốc wĕ, mơi kăn thâo. Ñu lĕ ñu Jrai mơ̆ ñu. Ñu lĕ ñu Đê mơ̆ ñu ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn tơ ih kiăng thâo ih lăng yơh. Kâo pơdah rai tăm brơi anŭn. Ih thañ ƀan tơlơi pơčah tơ ñu rŏ ruai tơ ñu anŭn. Anŭn kơkuh bơni ayŏng adơi mĕt wa khăp ing hŏ sem lăng mơ̆ng anai tơnap tơ̆ng tơlơi yơh lĕ lu kơ tơlơi mơthưr ană ƀôn sang ta sem lăng. Bơni ta ƀăn lala.